Дами и господа, со огромна чест и задоволство ве покануваме на концертен спектакл Под отворено небо. Saša Kovačević. Temperatura diže se bura, ti si bolja nego letnja avantura, zbog tebe sve me lomi, telo mi gori, i letim kao mlazni avioni. Rano je, da idem, rano je, jutro je pola pet, sve gori, vreme stalno je. Znam da rano je, za nove planove, i 10 dana da sam ovde, meni malo je. Saša Kovačević. 10. juni, gradski bazen Snupi, Велес. Билети преку Купи карти за се. Голем, спектакуларен концерт на најбараниот и најатрактивен пеач на Балканот. Саша Ковачевиć, Велес, 10. јуни, базен Снупи. Не пропуштајте. Živim da te volim, ne prestaje da boli, ponovo me tuga pokida ko brodolo. Gdje smo moja ljubavi, moja tugo nova. Saša Kovačević, Велес, 10. јуни, базен Снупи.